Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 1 tarík Januari 2025. Aijja noiya bosóror cúru loiyóre onorar muntu Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Ziín Rohingyar maa bol asé, iínoré hál goríbolla duniyar torfóttun sóiyi thaimor uore entezam gorí ham goríbolla Rohingyalla uggwá international conference goríbar babote, zibá niki Bangladecór torfóttun Rohingyar maa bolalla hás nomainda hísafe mokoror goijjé dé Daktor Kholilur Rahman hoóde híba Amerikar New York or mazé ziyán niki UN General Assembly r office asé yíanor, zibá uggwá niki ambassador Philemon Yang buli hoiyóre asé dé, ibár loiyóre 2025 ot Rohingya conference goríbolla goto hailla dola óiye buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanor yó zanai. Ar Bangladecór torfóttun 2024 or mazé UN General Assembly zibá niki Daktor Muhammad Yunus asé, ibár torfóttun side meeting or mazé uggwá 2025 or mazé Rohingya conference goríbolla ibár torfóttun recommendation diyé dé éçe fas goríyóre 2025 or mazé mocora goríbo ar Rohingyar maa bola deri foijjonto thíbaiban cántir saáte ekkada sóiyi notija tuwaibolla 2024 ot zibá Daktor Muhammad Yunus asé dé ibár torfóttun endilla elan goijjé. Ar mocora híbar mazé Kholilur Rahman zibá niki asé, ibáye ziín Bangladecór hókumotor torfóttun conference híba goríbolla buliyóre bolazuri Rohingya ókkol Bangladecót fargara diyé dé ítara deri foijjonto Arkanor mazé hámicalla cántir saáte táki fare fán, ziín niki modot gorá foré, iínoré goríbolla Bangladece mili zuli ham goríbolla hoiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar bolazuri Rohingya ziín niki Bormattún fargara diyé, ítara só taáti wafes Bormar mazé zai fare fán agottún Bormar bútore cánti kayem gorá foribó, baade lorair duk faiyé dé héndilla pablik ókkolor yó duniyattún hána finar modot ókkol goríbolla yó dorhás goijjé. Ar ziín niki regional dec ókkol asé, iínor babote ham gorédde iínor yó attiyamme fiyo goijjé, bolazuri Rohingya fargara diyé dé ítararé wafes foóñsa foredde óile ítarattún ar aá no fore fán endilla ekkada surot duniyattún banai diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanor yó zanai. Ehár Rohingya ókkolor maa bola duniyaiye hál goríbolla buli hoiyóre bosórottú bosór furai zargói, kintu Rohingyar duk dorod mosibot ziín asé iín aijjó hótom no. Rohingya ókkol din bodin morat asé, lati hát asé, Rohingya ókkol ehón górottu niyalaiyóre rasta rasta mogi yó gorí felaiyé, ar military council yó goijjé dé híanolla buliyóre. Aijja 2024 hótom óiye, 2025 or mazé endilla Rohingya koumor ekkada cántir bosór bone fán, Rohingya koumor azadir bosór bone fán, Rohingya koumor endilla hókkor bosór bone fán, Rohingya koum Arkanot nizor monca mutabek izzotor sáte wafes Bormar mazé zai fare fán, nizor zominor arekbar girós boni fare fán, hár uggwá Rohingyaye noiya bosóror cúrur mazé dua goríba buli acá gorí. Ar noiya bosór ibá mazé hás goríyore añárar torfóttun goto raitta 4:15 baze loi tiyóre 10:00 baze, yáni 5 gónta foijjonto añárar torfóttun duniya kiyammára asé de Rohingyar student ókkol, activist ókkol, baade leader ókkol, baade Arkanor bútoror de niki Rohingyalla ham gorédde hítara, kemottún Rohingyar social activist ókkol asé de ítarar loiyóre uggúa alok mocora gorá giyé, ar mocora híba mari añára diba niki agenda loiyóre hotábattára hoiyí híin mari beggíline kúcir sáte razi óiye de hían honnán hoilé Arkan zomin hoóde hían mari ziyán niki Meyu Keyang asé, yián Rohingya koumor zomin de híanolla e zomin yiánoré Mogoré di no félaibo, ar Mogor loiyóre híinot honókkada fot dóradóri ar demand goragori nái, ar híanoré Rohingya zomin de hísabe Rohingya koumottún hári loibolla kucíc gorédde híin mari wapes Rohingya koume loi fare fán e kucíc yián mari tákibo buli hoiyé, baade fúañti fúañti ziín niki zomin Arkanor hókumot Mog bagire gosái dibolla ziín niki Rohingya leader ókkol asé, ítarar elan híinoré denounce goijjé, ar ítara ziín niki koumor loiyóre mocora goríyóre elan nama no niyala de yíanolla tarár ziín niki golti ókkol asé híinoré beggúnine condemn goijjé de yíanoré yó dahá giyé, ar zibá niki Zoom mocora óiye, Zoom meeting óiye, ibá bicí lamba de hísabe edit gorí hórai no fari aññí, yíanolla onorár muntu hámaka háille óiti óitiyóre video híbare onorár muntu házir goríyum. Ar héçe kessú haça foredde kiyólla de niki dronor bútottún, Arkanor bútottún, Bangladecor bútottún ze bái ainné niki security mojburi loiyóre tará endilla cokól daháiyóre hotá hoiyé de hísabe híinoré haçiyóre endilla gorí onorár muntu házir gora foribó de yíanolla onorár muntu beggílin tulí no fari. Eha, héçe tará aró demand goijjé de, ze niki Rohingya báiyain asé, ítara gulami kobul no goré, azadire sa, eha, Mog loiyóre mili tákiba né no tákiba, engori sual goijjé de báiyain asé de hísabe, ítara Rohingya Meyu Keyang zeén asé, yián Rohingya zomin de hísabe, yián mare honókkada compromise nái, yián Rohingyar zomin, Rohingyare de féla foribó, Mog bagiye zeto lorai goríbo gorók goi, honótto mare Arkanot ziín niki Meyu Keyang asé Rohingyar zomin, yiánot cánti faibar rasta nái, honó Rohingyaye héndilla taráre azadi no dibo, en hoiyóre yó hoiyé. Baade fúañti fúañti ziín niki Mogor torfóttun online ot mare fake news loiyóre propaganda ókkol félar, iín ot mare Rohingyar nojuwan ziín niki asé, social activist ziín asé, ítara thaimor uore sóiyi sóiyi e Mogore juab dibolla ar ziín niki mabola propaganda ar golot information ókkol Mogor torfóttun Rohingya koumor hélaf bair gorí, iínoré sáf goríyoré juab dibolla Rohingyar nojuwan ókkol toiyar óiye de yiánoré dahá giyé. Baade ziín niki Arkanor zominor mare ehón lorai ókkol soler, iínor babot yó up to date koumore duniyare zanai dibolla endilla dorhás goijjé. Ar fúañti fúañti ziín niki Rohingyar tholaiye gorédde endilla sairgúa party Rohingyar ziín niki December or 25 tarikka Bangladecor mare uggúa ettefak óiye buli hoiyóre tarár torfóttun uggúa razinama óiye, ibáre beggúnine welcome goijjé. Ar fúañti fúañti híbare héndilla deri foijjonto thife fán, ettefakiyot ziín niki asé, iín deri foijjonto thife fán, koumolla faida ó fán, ar koumolla muúntu mili zuliyóre ham gorí fare fán, hon torika loiyóre modot goríbo, iínor babute yó hás goríyoré muúntu aró lagatar mocora ókkol goríbo buli hoiyóre yó hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar fúañti fúañti ziín niki Rohingyar héndilla golot information ókkol ar átiyar dóijje de party ítarar golot information, golot hotá ókkol ar koumor bodnami ókkol ziín niki goríbolla kucíc gorér, iín beggúninoré kéngkua goijjé de yiánoré yó dahá giyé. Yiánolla Rohingyar nojuwan ziín asé ítara hoódde añára hodún decór manúic, añára hodún tháiyenda, añára yó Bormar decitta, añárattún hók luwa no foré, añárar hók faiyá, añára ki hári loi de yiánolla, añárattún endilla duniyaye dibar rasta de dahá no zar, Kiyólla hoilé duniyaiye aijja 8 bosór foijjonto kucíc gorí aiccé, uggúa Ruáingar sukór faní dhúki no fare, yiánolla nizor maa boinaindor uore óiye de zulum hín hámaka ziín niki Mogore Bormar militariye de félaiye, híinore wafes lon Mogor ziín niki activist ókkol asé, hítarar ham no, Arkanor bútore asé de itarare hon torika loiyóre endilla modot gorí faribó, iínor babote báfibolla endilla murubbi ókkole dorhás goijjé, ar murubbi ókkolor torfóttun statement ó niyalaibo, ar video híba yó first to final onoráttu saite mone hoó de nigile añí onorar muúntu upload gorí diyum YouTube or mazé, onora ahídde háilla híinore sai faribá buli acá gorír. Ar noiya bosór ibár mazé ek báiye ek báiye ziín niki fosad ókkol accíl, iín hótom gorí félo. Allar waste ek báiyore ek báiye maf gorí do. Ar nizor koumor uore ziín niki zulum ottacari ókkol óiye, iínore yar agor bosór ókkolor mazé hodún zulum háiye de, iínore hísab goró. Ar héndilla zulum híin no háibolla muúntu ki gorá foribó de, iínor babote báiye báiye mocwara gorí, ze ziín niki bálai ó koumolla, héndilla basibar de rasta híinor uzu mocwarar sáte notija ekkán niyalaiba buli acá gorír. Ar ekzon loi ekzon Allar waste compromise goró, ar ziín niki Ruáingar activist asé de hítara, ar ziín Ruáingar ground level or mazé ham goré de hítara, ar Ruáingar nojuwan ókkol beggín hon torika loiyóre mili, e noiya bosór ibár mazé Ruáingar kamiyabilla, Ruáingar azadilla mili zuliyóre ham gorí faribó, iínor babote yó murubbi ókkole endilla ham gorí zaibó. Ar zentará niki endilla fosón no gorér, fosón no gorér de kiyólla, ar tuáñrattún koumiyotir uore ham gorá foredde ói gile tuáñrattún mili zuliyóre beggín na ettefakiyot edikka félaiyóre, ettefak óiyore nizor zomin, nizor hók, nizor dórmolla muúmikka ham gorí zaiba buli acá gorír buli hoiyóre, endilla murubbi ókkolor torfóttun hás goríyore endilla Zoom meeting or mazé hoiyé de yiánore dahá giyé, yiánolla buliyóre noiya bosór ibáre Ruáingar uggúa kamiyabir bosór bananor ek lombor zimmadari hár uggúa Ruáingar, yiánolla fottí ekzone mehénnot gorí nizor boçai, nizor fókor iín edikka eri koumor future ore muúntu diyóre endilla ham gorí zaiba buli acá gorí. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.